أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял гьалбал. Дида абизе кӀвела, нилъер Дагъистаналда жаниб, исламияб хӀукуматалда жаниб бакканин цо жеги цӀвайин абураб жо. Гьеб цӀва баккиги, гьебмехалда гьал сабаблъун ккана, Аллагьас гьазиги къуват кьеги хадубккун, гьаб мажгит кӀодо гьабизе, жаниса гӀадамал хьвадиялдалъун бечед гьабизеги. Дида тӀадкъараб жоги буанаха, гьав мубарак ГӀуриса ХӀусейн МухӀаммад Афандиясул, къуддиса сирругьу, хӀакъалъулъ дагьабго тарихалдаса бицине. Дун гьеб жоялъе рекъараб гьечӀо, имам ШафигӀияс абураб къагӀидаялда: «أحب الصالحين», жиндие лъикӀал чагӀи рокьулила, «ولست منهم», живги гьездаса гьечӀила, «لعلي أن أنال بهم الشفاعة», рес бугила гьездасан гьел рехсеялдалъун шафагӀат щвелин абун. Гьединлъидал абиги бугелъул: «عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة». ГӀадамал, лъикӀал гӀадамал, тӀарикъаталъул устарзаби рукӀа ва гьел гури рукӀа рехсеялдалъун Аллагьасул рахӀмат рещтӀунин абураб жоялде тӀаде ссылаться гьабун дица бицина нужее. ХӀусейн МухӀаммад Афанди, къуддиса сирругьу, киназего балъгояб жо гьечӀо, 1862-абилеб соналъ жив гьавуна ГӀуриб росулъ. Жиндирго гӀолохъанлъиялда гьеб ГӀуриб росулъ жаниб жинцаги гӀумру гьабуна, ибада жаниги гьев гӀуна. ГьитӀинав чи вукӀаго, исул инсуда цӀар букӀана ХӀусейнин абун. Гьев вукӀана гӀалимчи, росулъ вугев, жинда рекъараб гӀелму бугев гӀалимчи вукӀана. Гьев ХӀусейница гьитӀинав вукӀаго гьесда малъана Къуръан цӀали, 5-6 сон баялда гьесда уже Къуръан цӀализе лъалеб букӀана ва гьединго 10 сон бараб мехалда ХӀусейн МухӀаммад Афандияс, къуддиса сирругьу, абуна: «Я, дир эмен, жинда камилаб къагӀидаялда гӀибадат гьабизе малъин», – абун. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, 10 сон барав чиясул бугеб Аллагьас кьураб илгьамияб гӀакълу гъосе. Гьединлъидал гъос жиндаго бугебщинаб гӀелму гъосда малъана, мехалда гъов камилги гьавуна гъоб 10 сон бараб мехалда. ХӀусейнин абурав гъосул эмен вукӀана, аби буго, бицен буго, ЦӀоралда жинда Жабраил афанди, къуддиса сирругьу, вихьарав. ХӀусейн, гъосул инсуца абулаан, ЦӀоралъул ракьалда Жабраил афанди вихьарабго, гьев мубаракасул гьумералда бугеб нуралъул жинда, нуралъ жинда гъосул гьумер сифат босичӀила. Гьеб нур жинда бихьидал, гьесул гьумер бихьидал, жинда гӀемераб баракатги щванин абуна гъос. Гъоб нур абула ГӀуриса кӀудиясул гьумадеги анин абула гъоб нур. ГӀуриса кӀудиясул чиясул ана цо вацги кӀиго яцги йикӀана, исул йикӀана яц ПатӀимат, беццай канлъи гьечӀей йикӀана. Гьеб канлъи гьечӀого йикӀагогицин гьелъ жиндирго лъималазда Къуръан цӀализе малъулаин абула. Мубарак ХӀусейн МухӀаммад Афанди, къуддиса сирругьу, хъизан ФатӀимат йикӀана, гьевги вукӀана машгьурав гӀалимчиясул, Дибир ХӀажиин абурав чиясул яс йикӀана. Гьезие гьаюна щуго ясги цо васги. Марьям, Загьидат, гьитӀина ФатӀимат, ХӀафисат, Умма Кусумин абурал щуего ясги ва цо вас МухӀаммадин абурав васги гьавуна. Гьев жиндирго вас, гьесул вас гӀолохъанлъиялда гӀелму цӀалулго хвана гьев, гьесул кӀудигӀун, гьесул наслуги бугинчӀо гьев васасдасан лъугьараб. Гьев мутагӀиллъун вукӀаго хведал, къуддиса сирругьу, ХӀасанул ХӀилмил КъахӀийис хъвалеб буго исие кагъат. Гьадинаб жиндир текст бугеб: «Мун Расуласда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, релълъана. ГӀалимав вас ватӀалъи нилъер загӀипаб пикруялда, захӀматаб амруялдаса буго. Дир хьул буго дуе доб захӀмалъи гьечӀилан абун. Аллагьасул гӀазза ва жалла къадаралда разилъунин», абураб къагӀидаялда кагъат хъвалеб буана. Нилъер, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул гьитӀинго лъимал ратӀалъун вукӀана. Гъоб загьир гьабун хъвараб жо, зигара бан хъвараб кагъат буана ХӀасан устарас. ТӀарикъаталъул асар жиндилъ бессарав гъудинав чи вукӀана гъусул эменги. Гьес, гьебмехалда, гьитӀинго гъусда гӀелмуги малъун, жинда лъараб жоги лъазеги лъазе гьабун, Дибир-хӀаживин абурав, гъосул вукӀиниса вукӀаравги вукӀарав ва тӀадги вуго гъов, гъов Дибир-хӀажиясухъ гӀелму цӀализе витӀана, гьединго гъосул рукӀана гӀелмуялъул устарзаби Къурбан-хӀажиин абуравги, МухӀаммад-Дибирин абуравги, ГӀабдурахӀман абуравги, Садикъил-хӀажиин абуравги, гӀалимзаби, гьудинал гӀалимзабица устар тадрис гьабуна гъосе. ХӀусейн МухӀаммад Афандиясул тӀарикъаталъул устарзаби рукӀана ГӀабдурахӀман-хӀажи ал-ГӀасали, къуддиса сирругьу, дагьабго гурони гьесдаса тарбия щвечӀин абуна, основной тарбия гъосе щвана ХӀасан ХӀилмиясдасан, къуддиса сирругьу, ва гьединго Сайфулла Къадиясдасанги щванин абулеб буго, ХӀумайд Афандиясдасанги щванин абулеб буго, къуддиса сирругьу. ХӀасан устарас 1920-абилеб соналъго ижаза гьабун кьун букӀун буго гьесухъе. ЗахӀматаб амру иш пиша тӀаде щун букӀиналдалъун, гӀадамазул мацӀалдалъун гьев гочине ккана дове Гъазанущеве, киназдаго лъала, доба гьес бана 20 сон. Гьеб 20 соналда жаниб гъос доба будунлъиги гьабуна, доба дибирлъиги гьабуна. ЧӀахӀиял муридзабасан бицараб жо буго, КӀикӀунив мутагӀиллъун вукӀаравго гӀурисаб кӀудияв чи, къаде как балев, кьижараб мехалда макьилъ къаде как балев вихьун вуго гьасда живго. КӀиабилеб ракагӀаталда аттахӀиятуги цӀалун, лъабабилеб ракагӀаталде тӀаде вахъараб мехалда гьасда ватун вуго жив какилъ. Махада ворчӀун вигьараб махада какилъ ватун вуго, гъодинаб къагӀидадаги букӀун мукъол мубарак гъосул букӀанин кканин бицунеги буго. Гьес 20 сон Гъазданущев байдал, доваги забан бана дос, дова досда цадахъ, досул будун, дов дибирлъун вуго заманалда будунлъун вукӀанин абулеб буго, Квартикун гьесда ГӀабдурахӀман ХӀаживин абурав, гъосул как ахӀулев чи вукӀуна. Гъосда гъов устарлъунги вукӀине лъалебги букӀинчӀеб заманаялъ, гъосулъ букӀун буго цо басрияб тӀатӀи ретӀараб тӀимугъ, гъоб тӀимугъ хӀулхӀулараб гъодинаб тӀимугъ букӀиндал, гъоркьехун ракӀ къан гъос добе-добегӀан къазабулеб букӀун гъоб тӀимугъ, гъоб гӀаскӀу цо ракӀ къараб хӀисабалда. ГӀуриса кӀудияв чияс гьасда абун буго: «Я, дир вас, илан, дуца гьаб цо тӀехь щай цӀалулареб, тӀарикъаталъул ХӀасан устарасул тӀехь букӀун буго гъоб, гъоб щайила дуца цӀалуларин?» абулеб. Гъоб тӀехь цӀалун хадуб, цо заман ун хадуб, гьас абун буго, жинда бихьизабе устар кив вугевин абун. Гьав мубаракас бихьизавун вугоха ХӀумайд Афанди вугин гьандихъ гьадав чиясухъ айин абун. Гьадав ГӀабдурахӀман ХӀажияс цо лъарагӀ чиясухъ чо бачун, цоясухъ гъоб тӀаретӀунеб жо босун, цогидасухъ масхӀаги росун ун вуго дове. ХӀумайд Афандияс абун буго, къуддиса сирругьу, дове дов щведал, я, дир васин, абун буго, мун гьадинаб рикӀкӀадаб сапаралъулъ вачӀинчӀогон, дуда гӀаскӀу вукӀарав устарасухъ щайда мун инчӀоин абун. РакӀ пашманлъун, загӀифлъун, жиндаго гъоб лъачӀолъиги лъан, тавбуги гьабун тӀадвуссун вуго гъов, гъолдаса нахъейила, гъусе, гъустӀаса вокьулев, гъустӀаса хирияв, ХӀусен МухӀаммад Афандисдаса хирияв чи вукӀинчӀила цонигин абулеб. Сайфулла Къадигун, къуддиса сирругьу, гӀалимзаби ракӀарараб добго доб Гъазанущев бугеб мажлисалда, мажгиталда жаниб цо хӀукмуялда тӀасан, цо масъалаялда тӀасан цо бахӀс ккедал, Сайфулла Къадис абун буго, дов цо гӀуриса чиясда гьикъизе бугин, гӀуриса МухӀаммад гьикъизе бугин, гьелъул цо суалин абун, гьелъул жавабин абун буго. Цо гӀалимчияс абун буго, гьебмехалда гьев хӀулхӀулараб тӀимхилъ вугев, гьесда щибилан лъалеб, гьебмехалда нилъеца гьаниб бицунеб жоин абун буго. Гъос абун буго, чанги хӀулхӀулараб гъодинаб тӀимхилъ жанибги жавгьар букӀунин абун. Я, дир вас МухӀаммад, вачӀайин абун буго Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, гӀаскӀу ахӀун вуго, гьадинаб пуланаб суал, гьаб жо, гьаб жо бугин абун гъосе бициндал, гъос хӀатта тӀехьалъул страницацин бицанин абун бицен буго. Сайфулла Къади, къуддиса сирругьуясда дандбан буго, мушавара буго, Мубарак ХӀусен МухӀаммад Афандияс 20 сон добаги бан, уже рокъове ине изну бугищин дин абун, гьединаб къагӀида дандбараб мехалда, я бигьилин, я бигьуларин гъосги абичӀо, гъос гъосе жаваб гьабун буго, я, дир вас, абун буго, 20 сонги чияр росулъ гӀемер жо чӀищин абун. ХӀасан устарас абураб къагӀида буго: анкьдабго зоб, анкьдабго ракь, гӀарш, курс, алжан, жужахӀ хъатиниблъун бихьананиги, гьев чиясде муршидин абуларила. Муршидин лъидеха абулев? Муршидин абулила муридасул хӀал жиндилъе баччизе кӀолеб, жиндир лъикӀаб хӀал устаралъе жаниб лъезе кӀолеб чиясде абулила муршид. Гьев муршидлъун вукӀанин абулеб буго ХӀасан устарас дов ХӀусен МухӀаммад Афанди, къуддиса сирругьу, церехун вукӀаразул цохӀо МахӀмуд Афанди ватанани гунани ватиланхъин абулеб буго. Гьесул дагьабго каламалдасанги бицина, ТӀадегӀанавес абураб жо буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀазза ва жалла нилъ жиндиего лагълъи гьабиялъе рижун руго. ГӀибадатги нахъе бахъун тун, дуниял гьабулеллъун рукӀинеян нилъ бегьиларо. Садакъаялъул бицен ккараб мехалъ, гъос абун буго, чӀаго рукӀаго гьабураб гӀадинаб садакъа букӀинареб хадир, лъимал амма. Гьанчи ахиралда гъусул мубарак ХӀусейн МухӀаммад Афандияс магӀна гъваридал рагӀабазда жаниб лъун букӀуна гӀемераб нилъее магӀна босизе, жал дица къокъ абуна абила нилъер гӀадамазде чӀамучӀ абун, халат абун щай. Гъусул назму, жинцаго хъвараб назмуялдаса ккола, ахир абун гъобги цӀалила. Гъос абулеб буго, гъов вуго халатаб гӀумру кьурав, магӀдан 120-лъги арав чи вукӀанин абун хъвараб кагътаги руго. Аллагьас дие кьурал нигӀматал рицун дагьаб калам буго кагътида хъвазе. Кодоб жо гьечӀого чӀого вукӀун зигараб буго дидаго базе. Бичас дие кьун халатаб гӀумру, рахӀатаб эркена, къварилъи гьечӀеб. Дидаса цӀикӀкӀараб хӀисаб гьабуни, рагӀулеб бакӀалда чи ватуларо. Гьединго дие кьуна сахаб къаркъала, гӀузру-гӀайиб гьечӀеб лугби тӀубараб, тӀокӀаб анищалъе щибго гьечӀого щулияб черх буго Бичас дие кьун. Гьабун буго дие цӀакъаб гӀатӀилъи, гӀумру эркен гьабун, дуниял гӀатӀилъун, цо дун гӀадинасе кьураб ризкъи кьун тӀокӀ гьавуна Бичас кьерилаздасан. НигӀматазул тӀокӀаб гӀелмуги гӀакълу, гьеб кӀиябго кьун тӀокӀ гьавуна дун, дуниял исламалде гьидаят гьавун, гьабуна Аллагьас кӀудияб фадлу, тӀокӀлъи. Аллагьас дие кьураб гӀелмугин гӀакълу, гьелдасан чӀухӀунги кӀалъарев чи гуро, кинниги Аллагьас нигӀматаздасан гьикъизе бугелъул ургъел чӀван буго. Дица дуе кьураб хирияб гӀелму, гьелдасан дуе щвараб щибан гьикъани, нахъеги дие кьураб камилаб гӀакълу сундулъ тадбиразда инзе гьабураб. Гьединго дуе кьураб сахаб къаркъала щиб иш гьабулаго загӀип гьабураб, жеги дуе кьураб гӀатӀидаб ризкъи кибе хвезабураб, кибе сверзабураб, зая гьабураб. Щиб гӀилла бачинеб БетӀергьанасе, кинаб жаваб кьелеб доб махӀшаралда? Огь, каранзул бухӀи, рекӀел къварилъи, дир хӀужа къотӀараб махӀшаралъул къо. РухӀ бахъулеб сагӀат, хӀинкъараб лахӀзат гьанив витӀун ккани, цо талихӀ буго. Гьенив талихӀ къосун мекъи кканани, къокъана мискин доб жужахӀалъе. Бихьизе меселлъун, мисаллъун восун, батизе чӀегӀераб тӀухьилъун вукӀун, Аллагь гурхӀанани, Аллагь гурхӀичӀонани, щибда гьабила? Я РахӀман, я РахӀим, гурхӀа мун дида. Гьев ХӀусейн МухӀаммад Афанди къуддиса сирругьу гьаб фанаяб дуниялалдаса накълулъана 1977 абилеб соналъ, дисохъобги буго ГӀуриб росулъ. Аллагьас къабул гьабеги, гьазул баракатгун шафагӀат нилъее киназего щвайги. Вассаламу гӀалайкум.